Le, vawizan hin hun hlu tak pekin kan um hi lawm ka ti khawp el a. Sielmat-a March thla ka suok kha, Sielmat ka suoksan kha, ni khat ni khan, Inrinni hmasa khan, Inrinni khan ka hung lut a. Chu chu lai zinga chun hun chang intak vei le ei secretary-in hun Pathienni zan chang rawh aw, a hung ti thut a. Lawm ka ti khawp el a. Chuleiin chun Pathien thu hril nuom deu el, zuk tarlang nuom deu el ka lo nei bawk le lawm kan ti tak zet a. Chuleiin chun vawizan hin hun ṭha tak peka ei umna hin Pathien thu ropui tak el, ringtuhai ta dinga thil poimaw tak el, zuk suklang inla ka zuk nuom a. Hebrai bung 12-na chang 4 hin zuk tiem ṭan ka ta. Chang 8 tawp chen ding hang tiem ka tih. Thupui ding, thupuia chun suol hi do ding a nih. Suol dona chang hi hriet ding a nih ti hi. Pathien theida tak, hmelma ṭium tak a ni lei khan chu chu suol hi do ding a nih ti kha Pathien thu thienghlim hang suklang ei ta. Suol doin thisen suok khawpin in la ṭhang naw a, ti tak kha ei zuk dit chun suol doin thisen suok khawpin in la ṭhang naw a. A hnuoi tiem zui ei ta, infuina thu, nauhai anga kawkna cheu kha in lo theinghil ta. Ka nau, Lalpa thununna chu ngainep naw la, a kawkna umin inthlada bawk naw rawh. Lalpa chun a hmangai chu a thunun hlak a, nau a lawm taphawt chu a vuok hlak, in sawn naw ti hi. In tuor hi nangni thununna ding a nih. Nauhai chunga thaw angin Pathienin in chung a thaw a ni hi. Pa thunun naw nau an um hlak a, an um hlak am? Pa thunun naw nau tu am an um a, an um hlak a. Nau po po hlaw hlak thununna chu hlaw lova ei um chun nau tak ni loin sawn in ni ding a nih. Pathienin a thu thar mal mi sawm pek raw se. Nau a hmangaihai chung hin thununna chu tlung ngei ding a nih ti chu, suola um chun, suol rawngbawl chun thununna chu ei tuok ding a nih ti chu, chu chun a mi suklang pek a. Suol hi zen, Isai bung 40 chang 12, 40 chen ei en chun suol inṭanna a hril a. Ṭhenkhatin suol hi Pathien siem a ni dam an hang ti de khawmin, ana chu chang 13-a khan i lungrila chun, Setan a biekna khan i lungrila chun, van hang feng ka ta, Pathien arsihai lai khin hang um ka ta ti kha, i lungrila chun ti kha, suol kha Setan lungrila inṭan a nih ti chu chun a hung suklang chieng a. Chu thlatu bula inthawka hmelma ṭium tak chu suol a na. Chu suol chu in hma laia mihriem hi Pathien a siem dan a chun thi dinga siem ni lo ei na. Amiruokchu thu peka, suol um tak lei khan thu peka. Chu thupek an zawm naw chun i fak ni la lan i thi ding a nih ti kha thupek a siem ta. Suol a um tak lei khan thupek a siem a. Dan le suol hi tu am a upa lem a ti a zawna hang siemin ṭhenkhat chun dan dam an ti a. Ana chun Rom bung 5 chang 13-a khan dan um hma chun suol chu khawvela um ta si a. Dan um si naw chun suol chu suola ngai an naw ta. Dan um hma khan, thupek um hma khan suol a lo um ta. Suksuol, an lo suksuol hma khan suol a lo um tak lei khan. Chuleiin chun thupek a siem zui ta nghal, i fak ding a ni nawh ti kha Genesis bung 2 chang 17-na khan ei hmu zui ta nghal a. Thupek an ta. A san chu chu hmelma Setan thu anga an um chun an ta dingin a poi ding a nih ti a hril chieng sa a na, a hriet chieng sa a na. Chuleiin chun chu thupek chu zawm lo dingin, chu Setan thu chu zawm lo dingin Pathienin thu a pek ta a. Hla siemtuhai chun tina pi le puhai Eden huon sunga mi doral hrat leiin, thina le lungngaina mawphurin an suok a, ṭapna hre lo ding kha ṭapnaa mi inchangtir ta. Ṭapna hre lo ding, lungngaina beidongna hre lo dinga siem, ama angpuia siem ei na. Amiruokchu soul a um ta lei khan kha thu a pek ta, chu soul leia thu pek ta lei khan, chu thupek an zawm chun an thi ding an ta. Chatuon thina an chang ding ti chu ti a hril sa a. A hril ang ngeiin chu thupek chu an zawm naw lei khan chatuon thina chang dingin an um ta chau lem khan a. Chu chu taka inthok chun Krista Isun kha chatuon thina, soul leia chatuon thina ding kha hmangaina leiin Krista Isun tlanna sin a lo siem ta. Chu tlanna sin a siemna zar chun tuhin thiem chang ei ni chau a nih. Pathien lawm reng ni lo, Pathien ti zawng reng khom ni ta lo, soul leia chuong chu ni ta hnung khan, Rom bung 4-na dam khan a lo hril kha. Fel deuin a lo hril kha. Chun bung 3-na khom khan mi popoin thil an suksuol ta, Pathien ropuina an chang zo ta nawh, a ti a. Chuleiin chun bung 3-na a khom khan chuong chun a hril a, chun bung 4-na khan chu soul a inthoka thiem chang ei nina bung 4 chang 7 chang 8 khan a zuk hril ta. Chu chu taka thiem chang ei ni ta hnung khan chu Eden bawsietna soul leia chatuon hremhmuna um ding chu, chu chu tak chu, Krista zarin thiem ei chang ta, Pathien ropui raw se. Chu lai zinga chun chu Krista zara thiem changa um tahai hi nitin suola khan tlu nawk ei ta, chau nawk ei ta, suksuol nawk ei ta, Pathienin a mi hmangai em lei khan thununna kha hmangaina leiin tuor ei tih ti a mi inlaupui a. Chuleiin chun chu soul chu do ding, chuong anga ei do let naw chun, ei do naw chun chu soul lei chun thununna, hmangaina leiin thununna ei chunga tlung ding ti chu a hril fie, a hril sa ni chu. Ringtu ni tak hnungin thil pahni ei hmabak a hin a bik takin a um a hang ti inla. Pakhatna chu hmangaina leia suksuol chun thununna. A pahnina chun ringtuhai a mi hmangaina leia fena ti inla, ringtu inṭhang lienna dinga, ei puitlingna dinga fena a um bawk a, chu pahnia chun ei hmabak hin a um a. Vawisuna ei zuk hril nuom tak, vawizana ei zuk hril nuom tak ruok hi chu thununna hi. Soul leiin thununna ei tuok ding a na. Chu chu, a mi hmangai em lei khan chu soul-a ei um chun thununna chu ei tuok ding a nih ti chu ei Bible-in a mi hril a nih chu. Chuleiin chun chu soul chu ei ta dingin a poi ding a ni lei khan soul doin thisen suok khawpin in la ṭhang nawh a ti tak el kha. Chu soul chu do ding a ni zie. Chu soul chu ei do naw chun thununna chu hmangaina leiin ei tuok ding a nih ti chu a mi hril chieng sa a nih. Taksa taka ei pahai le dam a mi tekhin a. Taksa a, tisa a, a zuk ti a, ei Bible chun taksa a hin pa ei nei a. Chu pahaiin nauhai an mi thunun a. An thu ei awi naw chun an mi thunun a, vuok chen khawm ei chunga hin an intlungtir a, vuokna chen khawm an mi intlungtir a, hmangaina leiin. Chu ang chun pahaiin nau an hmangaina leiin thu an awi naw chun an ti naw anga um chun, annawleh pa remruot anga anni ta dinga, nauhai ta dinga ṭha a remruot anga nauhai an um naw chun thununna chu a tlung angin ei hriet fie em em. Chu ei hriet fie thei zuolna ding chun taksa a ei pahaiin an mi thunun, thu ei awi naw chun an mi thunun hlak ang char khan kha kha eini tienga dingin a zuk lak a ni chu. Taksa a pahaiin nauhai an thunun hlak ang char chun thu in awi naw chun, hi soul hi dona chang in hriet naw chun in ta dinga sietna ding a ni leiin thununna chu in chunga tlung ding a nih tiin. Pastor Thangngur hla siem chun pa thununna ka tuor laiin lungriem mitthlin a mi insil nitin, ka hriet thiem ngai naw ka pa hmangaina a ti a. Pa thununna ka tuor laiin lungriem mitthlin a mi insil ti hi. Lungriem mitthli na takin mitthlin a mi insil a nih. Pa thununna ka tuor laiin a ti ang khan. Pa thununna hrim hrim chu nauin ei hriet thiem naw lai hun khawm um ve thei. Chu chu el khela chun chu chu lungrem mitthliin a mi'n sil hlak a nih ti ang chun, chu pa taksa, pa thununna ei tuor a, lungrem mitthliin a mi'n sil ang chun, Pathien mi thununna hi thuawi nawna leia, suol dona chang ei hriet naw leia ei chunga thil hung tlungna takin ṭap thlawk thlawkna dam, beidongna, lungril a na ta, na ngawi ngawina chen hai khawm ei tuor a phalna, ama kuom tieng ei kirna ding phawt chun. Chuleiin chun suol hi do ding a nih ti hi vawizan hin poimaw takin a mi'n fui a ni chu. Suol doin thisen suok khawpin in la ṭhang nawh. A poimaw em em, suol hi do ding, thisen suok khawpa do ding a ni zie, thei tawpa do ding, ei theina popoa suol kha do ding a ni zie a mi'n fui a ni chu. Chuleiin chun vawizan hin suol do dinga ringtuhai ei nih, ei hmelma ṭium tak chu suol hi a nih ti hi ei hriet a poimaw ta chu. Hmelma chu, sawrkar le sawrkar khawm hmelma chu an indo a. India sawrkar khawma underground terrorism le thil dang dang hai chu ram ta dinga hmelma le hnam ta dinga hmelma hai chu a do a, indoi ṭhak lo a sawisak ang elin, eini khawm chu suol chu Lalpan do dingin a mi'n fui a, indoi ṭhak loin do let dingin a mi'n fui a ni chu. Israelhai chu Kanan ram an um lai, Kanan ram an pan lai khan Pathien thuin Kanan ram an pan a, Kanan ram an hlaw a. Aigupta ram inthawk khan Pathien thuin an suok a. Thlalera kum 40 chuong lai, kum 40 lai an invai lai khawm khan Pathien thuin chu chu ram chu Kanan ram an pan a. Pathien thupekin Kanan ram an pan a. An va hlaw che khan chungtieng thupek an zuk ngaithan ta chu te. Anni dit danin. Chungtieng thu poisa ta loin anni dit dan an hmang ta lem a ni chu. Kha khat ping khan a lo hril ta sa na, in that fai vawng dingin, an thuok thei taphawt khawm in that fai vawng dingin. Kanan ram lo hlawtuhai hrim hrim chu lienin ropuiin, annawleh nasa hai sien la khawm in that fai vawng ding a nih ti chu chungtieng thupek a na. Amiruokchu an zuk hlaw che khan anni ngaidan an hmang ta. Roreltu bung 1-na khan chang 27-na khan ei en chun, Manasse chun a ram del ram an insem ta a, anni kha hnam 10 le hnam hnihai kha khanga hnam an insem lai khan, hnam 10 le hnam hni zuk ti la, Levi mihai chu Lalpa Pathien khan rochan an ti chu a ni zing laiin, khanga ram an insem khan an ram sunga mi seng kha that fai vawng ding ti ni chungtieng thupek chu. Amiruokchu Manasse chun a ram hlawna, a ram peka umna sunga Kanan mihai chu a that fai naw a ti ei hmu nghal a. Chu dawtin chang 29-na chun Ephraim chun a ram sunga hmelma Kanan mihai that fai ding chungtieng order, chungtieng thupek chun that fai ding a ti kha an that fai ta naw nghal bawk a. Zebulunin a that fai naw a ti kha chang 30-na khan ei zuk hmu ta pei a. Khang khan a dawt dawtin chang 31, 32-na khan ei zuk en pei chun an ram lo, an ram hlawa mihai kha an that fai ta naw pei a. Sinthaw ei ruoi ding dam an ti a. Chungtieng thupek chun kha kha hmelma an ni lei khan, anni ta dinga sietna rapthlak tak intlungtirtu ding a ni ti kha Pathienin a hmu chieng lei khan, chu chu that fai ding. Ram tiem rama khan chuonghai chun an hlawpui ding a ni nawh ti ni kha. Ang char chun eini khawm hi Kanan Pathien chengna, ei hi Kanan Lalpa ina hin, chuong suol le chun inpawlsawp lo dinga Lalpa mi tina that fai ding, chu chu do ding ti ni chu. That fai naw chun in mi ta dingin hling ning a ta, in nak pheka dingin vuokna hmawl ning a ta ti ang char khan. An that fai naw hnamhai khan hun ṭhang lien deu deu a, an hung ropui deu deu a, khanga a phut lima ienga khawm an ngai nawhai khan hung lien deu deu a, chuonghai inthawk chun sal le suoka manin an um a. Anni sawisaktu le ram tiem ram Lalpan a zawng suok ram, a tiem ram a khawm hnawt dawkin, annihai hmang khan hmelmahai hmangin hnawt dawkin an um lem ta. An ram khawm kha chang zo ta lovin an um a, 1948 lai khan an hlaw nawk chau, an hlaw tin la, an ram independent khan hmu nawk chau ti kha ei hriet sa ni kha. Chuleiin chun a sawt em em, suol dona chang an hriet naw lei le, an do naw le ienga khawm an ngai naw, hnamhaiin sukrimsikin an um a, khanghai inthawk khan. Lal David hun laia, lal ropui tak a ni laia, Lalpa ta dinga ina bur le bel, rangkachak bur le bel dam, awmphaw dam le ralthuomhai le thil dang dang ro hlu an lo lak khawmhai po po kha, anni chan dinga mi, an rama dinga mi kha Babulon tieng sawmlutin um ta rui rui le na kha. Khanghai hun kha ei ngaituo chun lungril a na a. Chu ang char chun eini khawm hi Kanan, ei chengna Kanan Krista Pathien chengna le eini nun ngei hin hi lungril sunga hin chu suol chun thuneina nei lova, Lalpain a tiem ram dam laia ei hluo ding le chungtieng phak hma khawm ei hluo ding rama hin inhawi takin dam lai ni hi hmang inla, hadam em emin hmang inla, lungril hadam rong rongin dam lai hmang inla ti hi a mi beisei a na. Amiruokchu a mi beisei anga ei um naw a, kha hmelma ei do kha, ei dona chang ei hriet naw, ei hne naw lei khan, hne dinga chungtieng thupek a na, aman a mi hne pek sa vawng a nih. Unau ṭhenkhathai chun Edena bawsietna hi, Adam bawsietna kha chu Isu'n a ngaidam a, Evi bawsietna a ngaidam naw dam an ti a. Khanghai kha suol, nitin suolhai hi an tina khawm chu a ni el thei a. Ana khanghai po po khawm kha Kristain Johan bung 16-na chang 33-na khan, hieng thu in kuoma ka hril, kei ka chunga in thlamuongna dingin, khawvela hin rinumna tam tak nasa tak tuor in tih. Nisienlakhawm thlamuong takin um ro, keiin khawvel ka ngam ta, Pathien ropui raw se. Kha khawvel ka ngam ta ti chu Setan suol kha ka ngam ta. Cross-a khan a ngam ta el chau ni lo, nitin suol khawm kha a mi ngam pek ta sa, ei do phawt chun a mi ngam pek ta sa a nih ti chu hriet chieng ding. Chuleiin chun chu suol chu nitin suol kha do dingin a mi infui an chu. Le hun a sawt nawna dingin nitin suol chu ieng am do ding ti hai khan hang ṭhe nawi ei tum ding a na. A chu tieng pang suol tieng pang chu ei lang hril pher phur a na, kimchang lo deuin. Ei do ding, eini tienga hang hmang ding, nitin nuna hang lak lut ding suol kha, mi sukrinumtu le mi sukbeidongtu, hun lova thlanmuol mi nam liemtu suolhai kha ieng suol suol am ning a ta ti kha a ni chu. Job bung 22 chang 15 le 16-na ei en chun, lampui hlui chu i la hraw zing ding a ni maw? Mi ralohai lo fena ta kha. Chuonghai chu an hun tlung hman lak hmangin an um a. An lungphum chu tuihnar anga bun thlakin a um a ta. An hun tlung hman ti tak el kha. Pathienin a mi siem dana thina hi a phut hlima siem chan naw ei ti kha. Ana chu suol leiin thina ei chang ta. Chu lai zinga chun hunbi, mihriem dam kun kum 70, hratna leiin kum 80 a ta, kum 70 dam ding lo ni inla, ana chu suksuolna leiin taksa vawng him zo naw leiin, chuleiin chun, chu suol lei chun a hun hman thi thei a nih ti chu, chu chun a mi suklang pek a nih. Chuleiin chun vawizan hin ruithei ti suol pakhatna dingin do ding ruithei. Ei rama ta dinga hmun hlu tak el camp crusade ei ti de khawmin, rehab center ei ta ram tin ram tang ei buoipui de khawmin, kha suol bawk lei khan, kha suol hne nawna leia ei nau dit um tak tak el hai le ei piengpui ei unauhai, a hun hmaa thina ko thlanga lo nam liema lo um ta hai. Nau, nuhmei, hmeithaia siemtu, nau fahraa siemtu, annawleh nuhmeihai khawm nauhai, a pasalhai, a hun hmaa an lo liemsan el chau ni loin anni khawm a hun hmaa pasalhai liemsan ve le, a hun hmaa nauhai lo liemsan ruithei suol kha. Chu chu a poimaw hle. Vawizan hin chu chu tak el chu hang do ngam dingin lungrila ruithei lo chinghai po poin chu chu hang do ngam dingin ṭhang hang la ti chu ei zuk nuom tak zet a. Chu chu suol, ruithei suol chu do dingin thisen suok khawpin in do ngam naw ti chu. Suol doin thisen suok khawpin in la ṭhang naw ti tak el kha. Ruithei suol doin thisen suok khawpin in la ṭhang naw ti hi poimaw tak zet el. Tlangval ṭhalai amanih, pahai amanih, a hun lova inliemtirtu. Hla siemtu chun Lalremruot thina hung tlung hi Hringnun dana chun vangduoi a nih. Amiruokchu Lal kuom tienga chawl ringtu ta ding chun lungngaina lawmman an chang hlak, lawmin hla sakpui ka ti an ta. Thina hi Lal remruot an ti vawng tuma, Lal remruot vawng chu a ni naw ni chu. A hun bi thu chu. Suol leiin thi ding in ni ti chu thupek an ta, chu an thi chu Pathien rorel dan chu an ta. Suol lei khan. Amiruokchu hun bi thu piengthar tak hnung khan hun bi thu a ruok khan chu Pathien remruotna ni la ni lo, a hun tlung hmain ieng dingin am thi nge ta ti tak kha a ni chun chu. Hun tlung hmaa thi thei a nih. Kum 60 dam ding lenga Pathien lo ruot ni inla, taksa invawng him zo naw leia, kum 40 tling hmaa thina, kum 50 tling hmaa thina, kum 30 tling hmaa thina chu um thei. Chu chu suol chu lo do zo naw leiin chu chu. Mi tam tak thina po po hi thununna a nih ka ti vawng naw. Ana chu mi tam tak nuna ding chun hi taksa suol do zo naw leia, do ngam naw leia, dona chang hre naw lei le, do tum naw leia, a hun tlung hmaa thi thei a nih ti chu, chu chun fel deuna mi hril a nih. Thuhriltu bung 7 chang 17-na kha ei en chun, rilo taluo naw la, suksuol taluo bawk naw rawh. I hun tlung hmain ieng dingin am thi nge ta, hun tlung hma bawk a hril nawk a. Chuleiin suksuol taluo naw la, rilo taluo bawk naw rawh. I hun tlung hmain ieng dingin am thi nge ta, tiin lei khan. Chu suol do naw leia, hun tlung hmaa thina khawtlanga nam lem tam tak ei um a nih. Ei ram le ei khawtlang khawm hang en tu, ṭhalai thlanmuol a tam taluo ta. Ei Bible, Jeremia bung 15 chang 9-na ei en chun, in hmeithai, chang 8 le chang 9-na kha hang en inla. In hmeithaihai chu tuifinrieta phaiphin zatin ka sukpung a, a ti chu ti. Hmeithai an la pung ding a ni ti ni chu. A san chu pa tam tak, ṭhalai tam takhai rui thei leiin, hringna sawt naw tia vawng him zo ta loa hringna, thina khawtlanga nam lem el ta. Nau fahra lo ding fahra a siem. Pahai thi hmasa lem ding nauhai neka ni awm tak a na, kumhai khawma tam lema nauhai nek chun. Ana chun nauhai neka pa thi hmasa. Hmeithai lo ding hmeithai. Khawpata camp kan thaw laiin upa pakhatin hmeithai thleng siem ka ti ta. An khuo chu in tlawmte chau in 200 khawm an tling nawh. Chutaka chun hmeithai thleng a siem a. Bawngchal fun riet vel ding a that a, a hrap kha hmepokin a sungpui a. Chu chu hai chu an hang fak chun hmeithai, bawngchal hrap, fun riet lai a hrap, fa zo tawk, in 200 khawm tling lo chun hmeithai an um an ta. Chuong khawp chun hmeithai sukpung ka ta a ti chu an dik che, Bible-in a lo ti, an dik pei an ta. Chuleiin chun vawizan hin unauhai, ei zuk hril nuom tak chu suol tia chun do ding suol chu rui thei suol hi. Camp ei thaw khawma Pathien thu inngaituo tir hlei thei ta lo khawpa suol. Pathien thu khawm ngaisak thei ta lo khawpa suol, rui thei suol kha. Chun hang hne, sandamna hang chang ding khawm ni inla, nakie suol thaw nawk rawi ka ta ti a ṭi ta tlat el ta. Kha suol hne naw leia, number 4 khawm ni sien, damdawi chi dang dang khawm ni sien la. Ni khat ni khawm khan khi lai, Moria tieng inthoka sumdawng a khan vaibelsie khat man lai, WY an man ti hai dam kha ei hriet kha. Chuong ang awi awi chan ta ei khawvel nun hi. Chuleiin chun WY, chuong ang khawp chun a hlur a, a zuol a. Number 4 chau ni loin thil dang dang hai khan ṭhalai tam tak a man a, a hun tlung hmain, an hun tlung hmain, an thi hun dinga ruot reng hmain chutaka chun rui theina nam lem an chu. Taksa chau chu ni loin thlaraua, chu thlarau chu Pathien sandamna chang lo dingin, chang thei lo dingin, suol leiin, chuong chun an um a, mi tam tak chu sandamna chang loin, rui thei ban chuong naw ning a, nakie sandamna chang lang rui thei ban ṭul a ta, chuleiin chun, sandamna chang naw lem ka ti tia, dam sung ei Bible-in hlobet par ang chau a ti, sum sawr naw te hun langa bo nawk el ang chau sunga, ruithei zuk nghei neka chatuon thina zuk chang lem, nuomna tak hang nei lem khawm chu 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 an ti. Mizorama camp kan thawna chun khaw pakhata chun ruithei thaw nasa te bel a um a. Kan beidongpui el an ta, Pu, nangin zu fiel la an ti a, an local ṭhuoituhai chun ka zu fiel ta. Hung la, thei tawpin enkawltu ding che a hran tapin counsellor siem ei ta. Mi ina camp bul lai, mi ina riek i ta, ek in bula. Chutaka chun inzun inhnawmhai khawm awlsam deu, ruol le inchawk buoi lo dingin, ruol lai inphalam deuin khawm i khatin khang khan um i ta. Khang class dinga ei thaw period ei inthlak zat khan rawngbawltu a dang hung tir ka ta. I beisei sei chu chu hung raw se i ti tihai khawm tir pei ka ta, chuongchun ka ti a. Chun ama le ama khawm injection hlei thei ta lo a na. Kei le kei khawm kan injection thei ta naw nih, ka naupa hi mi injection dingin a ṭul a ni ta. Chu khawm chu ni sien la, i naupa khawm ṭhuoi a ta, injection tu ding che. Pathien thu hung ngai hrim hrim rawh ka ta. Khawm chun ama chun, Pu, hung dal ka tih. Nghei thei chuong naw ning a, hi hi ka thipui ding an ta, a ti chu te. Khang chatuon hringna nek khawma dam sung tawi tea inhawina tak tak khawm ni chuong ta lo hang thaw kha a thlak hla lem tlat an ta. Hremhmuna khan supply dong ta naw ding a na, damdawi injection tu ding chen um naw ding a na, ka ti khawm khan a ngaisak chuong ta naw. Hremhmuna khan zu supply dong naw ni hai a, number 4 tu khawma pe naw ni hai a, damdawi chi dang dang pe ta bawk naw ni hai. Chuong ang suol chu dona chang hre lo, do tum lova thi thlang lem ngat ta hai khawm an um an chu. Khaw pakhata camp kan thawna bawka chun supply tu mi pakhat a um a, zan hin a lo suok hlak a, khaw sunga mi a va lak hlak a. Chu chun volunteer hai khan ek in khan en ruk le an injection zing a nih, Pu, hi chu hnawt dawk a lei ten ta, la to ro, hnawt dawk da lei tiu. Thei tawpin hang duty ṭha inla, zan a khawm hang duty inla, suna ruok chu ve ngai naw nia ka ti a. Chuonga nang thaw chun a ning a hun tel ta. Chu lai zinga chun ka kuoma riek i ta, ka fak fak fang i ta, khang khan kei ang ang khan um i ta. Camper hai lai khawm um ta lo dingin aw ka ta, ka fiel a. Khawm chun a thei ṭhang naw, Pu, lo fel ka ti ta. An bawi mi fe san naw hram ro, lunginsiet takin. Tawite kar khat bak ngai naw nih. Chutaka chun hang hneng i ta, i dam sunga i ta dinga thil ṭha ni ding zie hai dam ka ta, ka hril khawm chun a nuom chuong naw. Chu lai zinga chun zana hung supply nawk a, a camp chun a suok ta a. Zana supply dingin a ruolhai hung nawk a, volunteer hai chun an lo man a. Chu lai zinga chun an man a, ka hang tlan a, to ro, khang khan chu sawisak naw ro, la sawisak dal ro ka ta. Ama chun a chawi tlat a, bawkkhupa khang khan. To ro, lunginsiet takin mi la pek naw ro, hi chu ka thipui ding an ta ti chu. Khang ang khawpa an thipui ngam suol kha dona chang an hriet naw ta. Chuleiin vawizana ngaithlatuhai po po hin chu suol, ruithei suol kha do ngam dingin ṭhang hang la inla. Sung le kuo khawm an bei a dong, nangni khawm in bei a dong tho, hang thaw zo char a nawk ding em ti kha na. Kar khat kar hni bak ngai naw nih, kha suol hang do, kha suffer sung kha kar hni khawm ngai naw nih. Chutaka kar hni vel hang do a, dit tawka ṭhang hang lak a, chutaka hang ṭhang lak pei chun hne sawng el ding ta kha. Ana chu chu suol, ruithei suol do ngam lova thina lo chang ta iemani zat an um. An ruolhai thlan, inruithei thaw leia thina lo tuok tahai thlan an cho a. Inrui ber burin zu dawn pum dama, zu rui pum dam an ruolhai thlan an cho zing ta khawm chun ṭitna chang khawm an hriet ta nawh. Uihai, vokhaiin an ruolhai sa an fak ang charin, an ruolhai sa an fak tuom tuom a, ana chu kei khawm hieng hin thi thei ding ka na, la thi ve ding ka na tina chang an hriet naw ang char chun, anni khawm chu chuong chu an ni ta. Chuleiin vawizan hin unauhai, lunginsiet takin hi thu hre phak taphawt hin suol, ruithei suol do ngam dingin ṭhang hang la ngei ei tiu. Zu le damdawi le thil dang dang chau ni loin hmuom le hawp suolhai khawm hi do ngam dingin ṭhang la inla. Zel, raza, khaini tihai khawm suol chi ta ei ngaihai khan hlek hlekin hluk hluk a hring tieng deuin. Tuta dam number 4 thawhai dam, zu dawnhai dam a phut hlim chun an du hrim khawm an le. Zel mani, raza mani, khaini mani an hmuom ṭan a. Khang a sada an hmuom ṭan a inthawk khan suol khan nelna a hung um hret hret pei a. An ring hmain a lien tak chen an lut hlak a nih. A phut hlim chun an du, an pengpui du hrim khawm an le. Kuvahai dam an pengpui du hrim khawm an le. Ei pengpui a ei du hrim khawm an, ei thisen a poimaw reng khawm an le. En chuk fawm a, en fak hlim chun en chuk fawm a. A tui khawm lem ngam loin ei lem chun kuva dam hi en rui nawk an hlak en lei khan. Ei chil ei sak a, voi hni voi thum ei sak hnunga dam ei lem ngam chau a, chuong sa khawm chun a ṭhen lem chun ei le hen rui a. Khang sa sa khan ei fak lui pei, ei fak lui pei chu taka chun duna hung siem ta. Ha sen ṭik ṭukin ei hang um a. A ṭhen lem hi chang en a, an han nui lem chun an ha chung tiengin holiday a tam ti ding khawpin an ha sen ṭik ṭukin. A la fak zawm pei an le an ha hi sim ker lek mu thil tlar ang dum ṭukin khang khan a hung um a. Chuong sa sa khawm chun nghei thei ta lo. Kuva man a tam an ta, a na chu an fak zing tho a, chuong khawp chun. A phut hlima du hrim ni lo. Ei du hrim chu a phut hlima bu dam a na. Kei khawm ka pengpuiin ka fak hlima inthawk ka zuk du chu. Chini dam ko ni. Ka zuk dul chu te. Kha kha chu ei taksa na mamaw man thil thlumhai chu ei zuk dul. Inchuk ngai lo nei dul a nih. A na chu inchuk fawm suol, raza, zel, a naw le khaini, sada tieng pang hrim hrimhai khawm. Kha suol kha taksa tienga hrisel nawna siemtu ni leiin kha suol khawm kha do ngam dingin. Mi hmana zu an nghei a, number 4 an nghei ngam chun nang le kei khawm khang ang suol khawm kha nghei ngam dingin, ban ngam dingin, chu chu do ngam dingin ṭhang hang la inla ti chu ka zuk nuom bawk a nih. A pahnina ding chun Pathien thu ngaithlana, ngaizalna tieng pang. Chu Pathien thuin ban ding a tihai, ban nuom loa, ban tum loa umhai. Kha tieng chun ruithei ban tum loa umhai chu pasietna an hmabak a na. Thuvar bung 23 chang 21-na chun, zu inrui mi le hnuk inrawl chu la hung pasie a ta. Inruina in puon ṭekin an thuom ding a nih tina. Inruina ngaitha, Pathien thuin a ti ngaithatuhai a chun. Kha ngaithatuhai chu pasiet an hmabak a ni chu. Chu Bible-in a ti sa a na. Khaw khata khawmin en ro. Anni chu an va nei de, an khawsa thei de ei ti chun an pahai amani bek ruithei thaw lo. An nauhaiin an thaw khawm an pahai kut hnunga, an pahai zara malsawmna an dawng kha la ning a ta. A na chu an nauhaiin an thaw chun an pahai thi hnunga an inzawr amani, an nei po po suktlawng amani la ṭul a tih. Chu a tawpa chun puon ṭek ti pasietna a ni ding a nih. Chu Bible-in a lo hrilhai chu ngaitha lo ding, Pathien thu ngaithana hi a poi bek bek a nih. Ruithei tieng panga ding khawma. Chu el chu ni loin Pathien thu ngaithana, ngaisak nawna, hi tulai lem chu hi ei virus leiin inkhawm ei ba ei thei naw a. Kha kha lei khan inkhawm pei naw chu zing ṭawngṭai dam. Kawt an hawng si chun khaw hang ṭawngṭai ka ta, biekin hang pan ka ti ti ei chak ta le. Pathien thu ngaithana inṭanna ding sirbi pakhat chu a ni el ta awm deu tuta ei coronavirus hi ti ding a um an ta. Hang inkhawm ei ta, inkhawm tam naw am a ni am an tia chu an chuong le. Khawpa ta khawm kan inkhawm a chu, kar khat vel kan inkhawm a chu, inkhawm khawm kan tam chuong naw, chuong bek bek chun kan tam chuong le. Inkhawm ngaithana, Pathien thu ngaithana, Hebrai bung 10 chang 25-na, ṭhenkhat thaw dan a inkhawm dam bansan lo a ti tak el kha tuhin, hi Pathien thu hi, inkhawm bansanna hi virus lei hin nasa takin a tlung a. Inkhawm ei phal naw, khuong vuok ei phal naw, sawrkharin an ti ei ti a. Kaisan dam, tlangrama dam an zuk fiel a, 60, 80 riet dam an fe khawm a. kohran sin an ti a, 60, 70, 80, 80 an fe khawm a. Kohran sin a chu. Inkhawm ruok chu phal lo. Chun inkhawm an hang rawt khawma khuong vuok phal lo a la ti nawk a. Hi Pathien thu ngaithana hin nasa takin ei ramin a hin zung a lak an ta. Tukhawm hin zung a lak a, hang inkhawm chin la khawm ei kohran khawm hi chuong bek bek chun ni chuong naw am a nih. Kha inkhawm naw kha zawng sak a, inkhawm pei nawna, Pathien thu ngaithana kha nasa takin tukhawmin suolin sin a thaw zing. Chuleiin Pathien thu ngaitha ti hin fun tam tak nei hi. Rui thei chau a ni nawh. Nitin nuna suol tieng pang hai po po khawm kha, kha ngaithana suol kha do let a poimaw. Tukhawmin hienga enkhawm thei ta naw si chun khaw Bible hang tiem ka ti, ti a, Bible bi ngawng ngawng chu chuong lo. Insunga sungkuo maicham hmanga revival an dawng ti um chuong lo. Enkhawm naw koi thaw hla lem an tawm hi. Chuhai chun enkhawm naw revival an dawng a, chuhai sungkuo chun revival an dawng a ti um chuong lo. Kha suol inkhawm nawna suol amanih, Pathien thu ngaithana suol kha i do let ding vawizan hin ei zuk indit tak, ei zuk indit sak tak ni. Remchanga ngaiin, ei awlna kha remchanga ngaiin, Bible tiem ei awl ta bawk. Pathien thu hril ni reng ngai khawma, Pathien thu thar zawngna le, nitin nuna, hi ka thu thar, hi ka thu thar ti a, hang zawngna khawm um chuong lo. Thu hril ang ruot, thu tin la lem chu hril ding ei vai el thei. Chuong khawm chun Bible khawm ei tiem pei ta naw chu. Kha Bible tiem pei nawna suol, ṭawngṭai pei nawna suol, kohran ram thladana suol, sawma pakhat khawm ngaithana suol kha nasa takin chu Pathien thu ngaithana suol chun ei ram sin a thaw zing. Chuleiin vawizan unauhai, a va poimaw lawm lawm te suol doin thisen suok khawpin la ṭhang naw ti. Kha kha ei do naw zing chun thunun ei la tuok ding ni sa. Pain nau a thunun ang char khan nangni khawm thunun in la tuok ding a ti a nih. Nau a lawm taphawt chu a thunun hlak, a vuok hlak a ti ang khan. Ieng ang vuokna, hrisel nawna a thununna, pasietna a thununna, tlaksamna a thununna, ieng thununna am ei chunga tlung ding? Annawleh thina a thununna am ei chunga tlung ding? Hi suol ngaithana leia, do tum naw leia, ngaithana leia. Nakie taka zuk en khan Israelhai khawm Kanaan ram an va hluo a, ram an insem an hang hluo chie khan chu ngaithana, Pathien thu ngaithana. An rama a lo hluotu, Kanaan ram lo hluotuhai kha ieng ma lo an ngai a, hieng hi chu sie hlaw a, sie an chawitir ding, sin thaw ei ruoi ding an ti mei mei hai khan nasa taka hung pungin Pathien thu an lo zawm tak naw lei khan anni ta ding harsatna, suok le sala mantu an inchang ang char khan eini khawm vawizan hin kha suol khan salin a mi man a, inthladana suolin salin a mi man a, Pathien thu tiem pei nawna, ngaisak zui pei ta nawna suolin a mi man. Ṭhenkhat lem hin chu ei thu hril ding char khun Pathien thu ei dap a, ei thu hril ding naw lai chu Pathien thu khawm ei dap bek bek le. Kha kha lei khan Pathien thu thar sawr khawm nei chuong lo. Ei thu hril ding a ni naw lei khan chuong bek bek chun ngaisak chuong lo. Thu ei hril ding hlak chun thiem tumin ei hang inbuotsai a, ei inlawk a, ei ziek thlak a, a ṭha. Ei thu hril ding lai chu ni loin, inlawk inla, ziek thla inla, ei thu hril ding lai chu ni lo. Ana thu an hril zo pha chu, hei ha, a hnai, a hling khei dawk an hnai khei che an ta, an inthuok hui hui a. Iem a na ei ti chun, hril thiem tum an. Hril hring tum ni lo, ṭhahnem ngaina ni lo, hril thiem tum mani mawina zawng ei nih. Chuleiin chun vawizan unauhai, suol doin thisen suok khawm la ṭhang naw ti hi Pathien thu ngaithana suol hi do ngam ding. Hieng laia ei virus lai lai hin, inkhar khip a ni lai lai hin, a remchang awm hi e, sungkuo maicham hmang ei ta, ei insunga remchang lem awm hi e, nauhai laia Pathien thu hrilna ding a remchang awm hi, khawlai leng an khap si chun, pahai khawma, khawlai leng ei thei naw si chun, mi ina leng ding khawma, sin mat lem hi chu ka nauhaiin an mi hril a, pa, i hung tlung a hi, Tlang an insam a ni aw, mi ina leng ding khawma mobile-in biek phawt ding, in ina hung leng thei ka ti ti a biek phawt ding. Chuong naw chun tu ina khawm lut naw rawh. Mi'n an ṭi ding che nih an ta, khuol rama inthawka hung kha ni bawk si lei khan. Mi in hlak leng ngam ta lo, hang biek ding hlak inphalam bawk, khang ang hun kha ei tlung an ta kei. Sungkuo maicham hmangna remchang hi ti zawnga hang lak khawm ei tum chuong ta le. Pahai khawlai an leng naw lai lai, a naw leh nau tlangvalhai khawlai an leng naw lai lai, sungkim lai lai, sungkuo maicham hmang ei ta, Pathien thu ni pawl tlang ei tiu aw, Pathien thu sharing nei ei tiu a ti tieng khawm um chuong ta. Chuongchun kha ngaithana suol kha do ngam dingin vawizan hin i lungrila hin siem tlang la nuom um tak zet an chu. Chuleiin chun hi iengtin am ei hma tieng thil a um ta ding ei hriet ta naw a. Ṭhenkhatin iengtin am hmu dan i nei a, an ti a. Rapture hin am a zui el ta ding maw? Ei khawvel hi iengtin am an ta ding maw? Hmu dan iengtin am i nei a, an ti a. An hung ti khawm chu kan thiem naw chuong bek naw. A san chu Amos bung 7 chang 3-na dam, bung 3 chang 7 dam kha ei en chun, Lalpan a zawlnei le a rawngbawltuhai hriet loin thuruk iengkhawm thaw naw nih a ti leiin, a hminga rawngbawltu i ni leiin an mi zuk indawn khawm chu awm chu ka zuk ti ve a ni khawm chu a ni el thei a. Ana chu hriet lawk ka nei ṭhak. Iengtin am a la hung tlung ding, hi coronavirus an kieng vak ding ti khawm chu ei hriet chuong. Tu lem chu Manipur khawm a pung deu deu a, iengkhawm zai rel lo a pung deu deu. Lockdown hlak chu kei sei, kei sei pei khan ta. Iengtin am hun ei hmang ding khawm ei hriet ta le. Rapture am a zui ding khawm ei hriet naw. Ning a ti chu ka ti ṭhak naw, kha lai vel kha. Rapture a zui tang a ti ni lo ti ṭhak naw ro ka ti naw. Iengtin am a tlung ding ti chu ei hriet naw. Rapture nam, a naw leh hi neka buoi pei nam, a pik deu deu ding nam ei hriet naw. Chu lai zinga chun inthladana, Pathien thu ngaithana, suol ṭium takin, iengma lova ei ngai kha. Sungkuo thila khawm iengma lova ei ngai kha. Kha ienga khawm ei ngai naw, Israel ienga khawm an ngai naw, hnamhai kha. Khanghai kha, Lalpa zar chau an hnehai kha. Ana chu iengma lo an ngai hnamhai khan, anni sal le suok an man ang khan. Eini khawm vawizan chu sal le suokin mi man a ti ti kha inlau um. Chuleiin chun vawizan hin ka nuom neka sawt met ka zuk hril lem hman ta a. Hril sawt rak khawm kha, chuong bek bek chun ei ngai zawm khawm a naw thei a tiin, darkar chenna vel chau hril ka ti, ka ti deu a chu darkar chenna chu met a. Suol doin thisen suok khawm la ṭhang naw. Point pahni, ruithei suol do ding. A pakhat nawkna chun inthladana, Pathien thu tieng ngaithana, inthladana suol do ding, do ngam ding. Ei renga ta ding Lalpa a thu a tharin mal mi sawm pek raw se.